Düşmanlarımızın sözlerini değil, dostlarımızın sessizliğini hatırlayacağız. Karşındaki konuşurken kendin konuşuyormuşsun gibi hissettirendir dost. Dost, acı çektireceğini bildiği halde acı söylemeye devam eden ve bunun için geride bıraktığı kayıplardan asla pişmanlık duymayandır. Arandığında bulunamayacak kadar az, bulunduğunda aranamayacak kadar çok olandır dost. Gerçek dost, bir sürü artın için değil, onlarca eksiğine rağmen seni sevendir. Dost, insanın insanıdır. Her şeye rağmen her şeyi olandır. Dost bize benzemez, bizi tamamlar. Hayatımızda vermekten korktuğumuz cevaplar vardır. Biliriz ama dillendiremeyiz, söyleyemeyiz bir türlü. Dost, o cevapları bilen ve sessizce saklayan insandır. Çünkü dost, öteki sendir. Eğer dostsak, kendimize kısık sesle bile söyleyemediklerimizi birbirimizin kulağına bağırmalıyız. Bir de sürekli üzerine keder boca edilen birisidir dost. İnsanlar nedense yalnızca dertlerini paylaşmayı tercih eder dostlarıyla ve kimse de çıkıp bir diğerine "Hey, ben senin dostunum, yara bandın değil" demez. İşte yine de eğer dostunsam seninle yanmalıyım. Yanmaktan korkuyorsam da dost olmayı bilmiyorum demektir. İnsanlar bencillik denen bıçağı birbirleri üzerinde bileyler hep. Ve her seferinde kendileri açtıkları bıçak yaralarını başkaları açtı zanneder. Eğer senin gerçek dostunsam ve yine bir gün gitmek zorunda kalırsam, seni bulduğumdan daha iyi bir yere bırakmalıyım. O zaman dostluğun hakkını vermişim demektir. Zaman zaman sana acı sözler söylemiş olabilirim. Ama bunlar hep senin iyiliğin içindir. Bilirsin dost hep acı söyler. Bir diğerinin hayatını sırtlanmanın gereğidir bu. Sana rağmen senin için kırabilirim kalbini. Bazen doğrular mutluluk getirmez. İnsan bir yanlışı içinde kendi doğrusu yapabilir ve böylece hayata tutunabilir. Bazen doğrular mutluluk getirmez. Unutma, çorbayı güzelleştiren ekmeğin bayat olmasıdır bazen.